¿Qué coño quieres? Pero Juan, hoy tampoco estás aquí, No, pero hoy estás menos que antes porque si la semana que viene no estás, hoy ya flipa, ¿no? estoy más que mañana, pero menos que... ¿Qué? no sé. ¿Qué te pasa igual, Juan? He estropeado las entradas. Siempre nos fastidia la entrada. Yo no sé cuál es mi cámara, Luis. Esta, esa, no sé cuál. Ninguna, tú no te enteras tampoco. Tampoco, porque estamos empezando, Juan. Invitado general y la atrás. Esta es Esa. nuestra, por decirlo Sí. así. Vale. Que, Juan, que estoy contento hoy. Yo también. Porque llevamos un mes casi, o va a ser un mes la semana que viene. Los que hemos grabado llevamos un mes. Justo un mes. Y no habíamos traído nunca una mujer. No, Y encima, mañana, hoy es domingo. sí. Mañana es 8 de marzo. O sea, teníamos ganas de traer una mujer y quien se ha ofrecido a venir, a nosotros nos ha sorprendido un montón y ahora nos tiene que contar por qué. Eso es verdad, eso es verdad. ¿No? Me ha sorprendido que quiera venir aquí alguien de renombre del pueblo. Es alguien serio, Alguien serio. profesional. Porque teniendo en cuenta lo que ha venido aquí... Por eso, pues hasta que le damos Claro, tú preséntala ahí. mismo o yo. Pues hoy está con nosotros Rosa Espín. ¿Qué pasa? ¿Rosa no te pones nerviosa? ¿Qué ¿Qué tal? pasa, Rosa? Bien, ¿vosotros? Encantado de tenerte aquí. Bueno, pues más encanta estoy yo. Sí. Sí. Me has comentado que estaba un poquillo nerviosilla. Sí, estoy nerviosa porque yo a lo que siempre estoy acostumbrada es que me hagan entrevistas de política, y yo sé que esto no va a ser Cadena así. dial. Cadena dial, si acaso de vez en cuando el diario Jaén, pero no estoy acostumbrada a Claro. que dos personas como vosotros o Esto- personajes Personaje está bien. me hagan una entrevista, así que la verdad que estaba un poquillo nerviosa. ¿Y qué traes? ¿Qué Si qué? queréis os digo lo Venga, que sí, os por he favor. traído. Yo ya lo vi. Es que todo el mundo nos trae regalillos, tío, nos hace ilusión. de Yo verdad. creo que este va a ser el mejor. Sí. Hasta ahora. Pues mirad, yo cuando me hablaron de vosotros me puse a ver vuestros vídeos y empecé a verlos con mi hija. Yo tengo dos hijas, una que tiene 1 año y poco y otra que tiene 4 años. Y cuando le dije que venía, pues ahora está en la etapa de hacer dibujos y me dijo, mami, ¿les puedo hacer un dibujo y se lo llevas? Ve, Y antes de aquí que está. nos enseñes, por favor, dime que tu hija no le pone este canal para vernos nosotros, ¿no? Pues sí, porque como está conmigo y yo veo los vídeos, pues ella también los ve y cuando le dije que venía, pues me dijo, pues les voy a hacer un dibujo. Mira que te dije, Juan, que no teníamos que decir Lo palabras. de las palabrotas sí, sí que me lo dice cuando Claro. ve, mami, a esos niños estás diciendo muchas Muchas, palabrotas. muchas. Y os ha dibujado a los dos. Ojo. Mira, Requena, Palomares, con sus gafas, Que el te ático calles. A ver, Luis, por favor, realización. y su nombre. ¿Quién lo ha hecho de las dos? La mayor, Ángela. El ático. Mm. Ángela, Requena, el A palomar. ti como no te ve, pero Mira, bueno, voy a no te hacer prueba. preocupes que la próxima vez que venga, porque pienso venir más veces, A Luis le tenemos que voy a pintarlo decir que rubio. le haga otro a Luis. Pobre Luis. Y me lo ha dado para que lo regale de su parte. Esto se ve. Qué se guay, ve pues bonito, muchas ¿no se ve? gracias. Parece que es cachondeo, pero nos hace mucha ilusión porque es verdad que los primeros dos que trajimos, los dos primeros invitados, eran amigos. O sea, Claro. aquí ha venido muy poca gente ahora mismo. Y entonces vino Oscar, su amigo de su peña de toda la vida, y vino Manza, compañero mío de trabajo, pero también muy amigo mío. Y nos trajeron regalos porque ellos quisieron. En plan, que fue como en plan, no sé qué, pero a ver las tonterías que nos traen. Y entonces, claro, que se vaya a quedar eso de como de este que cada vez guay. que venga alguien, a mí me hace ilusión. Está muy guay. Bueno, pues espero que vaya a gustar. Rosa, yo siempre pregunto lo mismo. Y es que le digas a tu cámara quién es Rosa Espino, para quien no te conozca de aquí del pueblo. Bueno, pues Rosa Espino, por lo que he venido, pero aparte de eso soy muchas más cosas. Soy la secretaria general del PSOE de Villacarrillo, la portavoz también. Y
antes de que me preguntes, no tengo ni una oliva. ¿Qué? Claro, ¡Me ha quitado el no, puesto! No Está tengo claro. ni una. Jo, pues Pero qué mal yo- queda el ranking, ¿eh? O sea, que al final parece que venimos en un pueblo en el que todo el mundo tiene oliva y somos 3 o 4 los que llevamos en A cero. los que nos estáis trayendo aquí, me parece. No, que los que quieran ahí, sé que no. Pero yo quiero saber, aparte de lo que ya eres, que lo acabas de decir, que lo sabemos todo el mundo, ¿quién es Rosa Espino fuera de la política? Pues sí, pues mira. Pues Rosa Espino, pues bueno, es una mujer de aquí de Villacarrillo. Estuve años estudiando fuera, yo estudié comercio internacional, también estudié magisterio. Y volví al pueblo porque me apetecía estar aquí. He formado aquí mi familia, vivo aquí. Y bueno, actualmente trabajo en Jaén, pero yo voy y vengo todos los días porque yo donde quiero estar es aquí, en mi pueblo. Y bueno, pues ya te digo que a mí lo que me gusta de vosotros es que traigáis a gente aquí gente del pueblo, porque hay muchas personas que tienen mucho que decir Y y muchos personajes también. muchos personajes es lo que también. viene aquí. Yo me considero un personaje. Sí, personajes Personaje somos público todos. Un personaje público, ¿eh? Hombre, público. Yo es verdad que tampoco. cuando la he visto antes de sostener el folio, yo estaba temblando y digo, Rosa, y yo, Ya está más calmado. vamos a decir, vamos a hacer Ya un he visto guiño- que no Me somos temblaban nadie. las manos y todo. Ya he visto que no somos nadie, Fran. Un y claro, ya- pero yo lo que iba a hacer un guiño a nuestro compañero de Cadena Día, digo, te veo más nerviosa que cuando te he escuchado con José Ángel y con Pepe. La verdad que sí, os lo he dicho cuando he entrado porque yo estoy acostumbrada a hacer entrevistas de política y de hablar de política, pero así hablar de mí, que me pregunten quién soy, que me pregunten lo que hago, pues no estoy acostumbrada a eso, y creo que también es interesante que la gente lo sepa, porque a veces pues a los, entre comillas, políticos, yo no me considero política, pero parece que solo estamos ahí para vender lo que hacemos, pero somos personas. De hecho, ha sido casi una discusión lo que nos ha contado a Juan y a mí hace un rato, y ahora más sabiendo que nos ven tus hijas pequeñas, aquí no se va a hablar de política, No, nada, no, es que no. no te vamos a No, dejar. yo es de lo que hablo siempre y yo estoy Claro. ya cansada de hablar de eso. Yo quiero que hablemos de otras Aquí cosas. echamos un rato, nos lo pasamos bien, te preguntaremos cosillas que obviamente tendrá que tener su tema, pero no vamos a andar. Di no. la verdad que yo dije que me podíais preguntar de lo que quisierais. Sí, la verdad que sí. Yo fui con quien contacté con ella porque tu hermana me dijo, mi hermana quiere que la llevéis al ático. Sí, sí, sí. Y aparte de sorprendido le dije, pues yo qué sé, pues, ¿Qué hacemos? pues déjame su número. A ver qué. Y la verdad cuando te dije de qué quieres hablar o qué quieres no hablar, me dijo no tengo ningún problema. Y la verdad que aquí no tenemos ningún problema a hablar nada. Bueno, sí, tenemos programas censurados. Pero porque No. nuestros propios invitados nos obligan. O sea, Porque aquí viene gente que se le va la olla, pero bueno, eso no va a salir. Pero normalmente lo que solemos hacer aquí es simplemente echar una charla, beber, que tú no quieres nada de beber, me has dicho. No me apetecía. Ah, yo estoy con agua hoy. Yo también. Os habéis puesto serio. Sí. La verdad que no es plan. En fin. Es que a las 5 de la tarde no se puede grabar, o sea, no podemos estar haciendo esto. Yo, bueno, ya para salir de este atolladero, yo te tenía preparado, lo único que me he preparado, la verdad, ha sido una especie de juego Sí. para ver cómo andas de reflejos y tal. Bueno, pues ya te digo que más. A mí me gustaría, yo te voy a decir nombres, Vale. y me gustaría que lo primero que se te venga a la cabeza, las primeras palabras, que las digas, rápido. Venga. Vamos a jugar. Venga. Jugar. Juego. Si te digo el ático, Risa. eso está Fácil. Eso sale Eh, clip. Ahí tenemos clip. Nivel 1. si te digo Paco Donald, Hamburguesa. bueno, sí. Si te digo Pedro Sánchez, Lealtad. ¿habéis dado cuenta que este es el último programa que sale Paco Donald y Pedro Sánchez Juntos en la misma conversación. Si te digo Pablo Iglesias, Coleta. Bueno, moño, ya moño. Moño. si te digo Villacarrillo,
Uf. Uf, es la palabra porque mal. Es que de Villacarrillo tengo tantas cosas que decir. Lo primero que se te venga. Hogar. Hogar. Pues está bien. Si te digo, por ejemplo, Paco Miralles, Simpatía. dile tú algo, que a mí no se me corre más nada. Yo que vi el pleno de los jueves y tengo que preguntar, ¿algo de marca? ¿Tú sabías dónde te metías cuando venías aquí? O sea, esto... Esto luego lo cortáis. O no, ya veremos a ver, según entre. Yo creo que no podemos cortarlo. Es que no hemos reído a ver. Llevamos 13 minutos, ¿sabes? Qué cabrón. Es que... Está costando, Lo peor es que no estaba preparado. O sea, que No, si llegas tan pero- preparado te pero has mueres. visto el pleno, pero has visto el Yo sí lo he pleno, visto. has visto el pleno. Aquí somos chicos informados. En verdad cuando, Ay, no te lo digo. cuando le dije que venía, se vio el pleno. Pero te puedo decir la verdad, o sea, yo me vi, y esto a lo mejor yo llevo muchos años fuera, yo me fui a estudiar cuando era, o sea, 17 años, lo típico de la edad, bachillerato, me fui a estudiar a Málaga, después me fui a trabajar a Jaén y yo no he vuelto al pueblo. O sea, llevo como 6, 7 años hasta que yo he vuelto hace unos meses aquí. No te conocía, pero de cara ni siquiera, no te conocía. Entonces Juan el otro día me enseñó un vídeo y tal, y dije, bueno, enséñame quién viene, porque yo sepa. Y vi un vídeo y tal, y me puse a indagar, y es verdad que en mi trabajo en el periódico, pues me veía algún pleno o lo que sea, para sacar cualquier noticia o algo así. Y vi el pleno del jueves, y dije, pues mira, vaya. Pero ha sido ping. ¿Me la ha devuelto a qué? Bueno, pues te digo la palabra. Comunicación. Me vale. Nosotros también comunicamos. Sí, sí, A te lo nuestro modo, compramos, a ¿no? nuestro modo también comunicamos. Sí, iba a decir Comunicación. lo que quisiera. Bueno, a mí me gustaría saber también en qué trabaja. Pues mira, yo trabajo en un grupo empresarial, se llama Grupo Ibero, y embarca varias empresas. Le metemos publicidad. ¿Quieres que luego nos pasa el logo? Sí, total. Luego- Si ahora mismo no Luego cobramos. lo paso. Si no, vamos a cobrar lo mismo. Se llama Grupo Ibero y embarca empresas pues, que ofrece distintos productos y servicios, y yo me encargo un poco de las relaciones institucionales y de la comunicación, también un poco de la empresa. Qué guay. Y ahora mismo, como están las cosas como están las cosas en la actualidad, ¿cómo compagina tu vida de tu trabajo con tu hija, ¿Es complicado? La verdad que sí, y lo habéis dicho, que mañana es el Día de la Mujer Trabajadora, y yo también quiero reivindicar un poco ese día, porque creo que es bueno que las niñas tengan referentes femeninos. Yo cuando era niña tenía referentes femeninos en política, y ese fue uno de los motivos por los que a mí me gustaba la política. Y bueno, pues el trabajo de una mujer sobre todo, pues es complicado. Tengo 2 hijas pequeñas, pues yo me levanto a las 6:30 de la mañana, me visto, me preparo, las levanto a ellas, y luego pues bueno, pues siempre hay que echar mano de la familia, porque Claro. mi pareja también se va muy temprano a trabajar, nos levantamos los dos, él se va antes que yo, echamos mano de la familia, que es lo bueno que tiene el pueblo, que tiene a la familia, tenemos a los abuelos. Ellos se encargan de llevarla al cole, yo me voy a trabajar, vengo, la recojo a una de la guardería y a la otra del cole. Algunas tardes las paso con ellas, las que puedo, porque luego por las tardes pues me suelo dedicar a la política. Y pues ya cuando llego a casa, baño, cena, acostarla, y ya te digo que entre semana mi vida es un poco complicada. Un poco caótica. ¿Cómo has Pero sacado entonces para estar aquí? Porque esto era una cosa tan importante que yo he dicho, tengo que sacar un hueco como sea para estar aquí. ¿Tú te das cuenta que se nota en el momento en el que viene preparado cuando no ha dudado de que mañana es domingo, o sea, es lunes 8 de marzo? Porque yo dudo todavía de que mañana sea lunes. Es que para mí ese día es muy importante, para mí y para todas las mujeres, porque aunque algunos digan que no hace falta celebrar ese día, yo creo que es totalmente necesario. Y yo desde aquí, desde este medio como es el vuestro, lo quiero reivindicar, y quiero reivindicar ese día, y que todavía Eso queda te ha mucho quedado por un poco hacer. de mí. Sí, ha quedado mi Eso te ha quedado de mí. A ver, es que a lo que estoy acostumbrada, y eso lo tengo que Es normal, sacar de es vez en normal. cuando, pero a ver,
entenderlo. Te sale la vena. El tío. tono, El sí, el tono. tono, la vena política me sale. Dice mi madre que eso me salía desde que era muy chica. Y entonces, pues, ahí estoy. Pero que no, que es verdad. Ya hablando en serio, que es un día muy importante. Y lo vamos a reivindicar también desde aquí. Y aprovechando que soy la primera mujer que viene aquí con vosotros, pues más Pues todavía. ya hemos aprovechado, Fran. Después crees que mientras hablaba me he acordado de lo que me he perdido Sí. antes, sí. Pues Porque venga. yo lo más... Es que yo quería hacer Échale huevo, Fran. lo que... No, lo tengo, Juan, tranquilo. Que yo quería hacer lo que hace Juan, que normalmente dice a qué te dedicas y tal, y quién es Rosa Espino, quién es la personaje que viene. Y yo digo, bueno, vale, ya sabemos quién es Rosa Espino, sabemos. Ahora yo, mi pregunta, y sincera y de corazón, y de verdad es, si tú has visto lo de antes, ¿por qué estás aquí? Pues. Ese era lo que yo quería, ahí es donde yo voy. Y claro, O sea, Rosa, no, en mi cabeza no entra. Es que No sabes a qué mí no viene. me habéis invitado. Ya, por Me he eso digo. invitado bueno, sí. yo sola. Tú has sido la que te has puesto en contacto con nosotros y nosotros encantadísimos de que venga. Pero claro, tú estás viniendo al programa, que el programa número 2 se llama La Barracuda Sangrienta. Sí, Entonces, yo entiendo la pregunta. la duda de Fran, que es decir, ¿qué hace esta mujer aquí? Pues. Pero no por ti, sino por nosotros. Porque es que esto empezó, Rosa, de verdad, empezó para nuestros amigos. Empezó Sí, para sí. que este se riera, para que el otro tal, y Se nos ha ido. y Se ha ido de la se mano. nos ha ido un poco porque, claro, cuando ya viene Paco, cuando ya tenemos gente que además que quiere venir, cuando vienes tú, pues dices, Igual nos estamos metiendo en camisa de Juan, No. de 11 varas. No, si yo no tengo problema. una XS que lleva el cachón, ¿sabes? Bueno, pues eso, que nos cuente un poco por qué, porque no lo entendemos. Lo hemos discutido incluso. Sí. No lo entendemos. Pues empezaron a hablarme de vosotros, me dijeron, ¿tú sabes que hay unos dos muchachos del pueblo que hacen un programa? Digo, pues no lo sé, ya me puse a verlo. Digo, pues yo quiero ir ahí. ¿Quién te habló de nosotros? Nombre y apellido. Que esto es el programa del pueblo. Posible Posible invitado. Posibles invitados. Pues la verdad que el que me habló de vosotros fue Salvi Borete, no sé si lo conocéis. Yo no. Pero no es el borete que yo digo. No, yo, Vale, no. yo no lo conozco. Yo tampoco. Pues Salva me habló de vosotros y me puse a veros, digo, pues yo quiero ir ahí. Yo se lo voy a decir, a ver si me quieren invitar. Porque, vamos a ver, yo creo que todas las iniciativas que se lleven en el pueblo y todo lo que haga la gente del pueblo, pues mi deber como medio personaje público, pues es apoyarlo. Y si alguna gente quiere escuchar lo que yo digo y así os puedo hacer que tengáis más seguidores o que se os visualice Pero esto en el pueblo, esto no se puede apoyar, Rosa. Siento algo. pues yo Esto creo no, que esto sí. no se sostiene. Pues yo creo que sí se sostiene. No, yo creo que no. Yo creo que esto nació, bueno. esto nació muerto. Y porque- nos quiere dar seguidores. Sí, pero nosotros no nos sigue nadie. No sé, quiero, si hay alguien que quiera escuchar lo que yo digo y hace que vosotros tengáis más reproducciones o tengáis más seguidores, pero no solo yo, todo el mundo que quiera venir, que de verdad que yo Anima digo a venir a la ¿Te lo gente. estás pasando sí, bien? Sí, yo me lo estoy pasando Sí, bien, sí. dentro de lo que cabe. Oye, ¿y tú quién verías aquí sentado con nosotros? Di un par de invitados que te gustaría ver por aquí. Uf, Juan me haciendo de gustaría. Juan. Ese es su... Está bien. Hay que preguntar Es eso. que hay que terminar ya. Claro, claro, Tiene- Pues- que nos está echando el tiene- realizador. Pues mira, pues esa pregunta la vi, la he estado pensando y es que hay tanta gente a la que me gustaría, hay tantos personajes en el pueblo. Pues a ver. Danos alguno de reírnos. No sé, al sapo le preguntaste, a Paco el sapo le preguntaste y os dijo el del Iroco, os dijo el del Buzi. Pues mira, yo creo de verdad que si invitarais a la gente que tiene bares aquí en Villacarrillo, podrían contaros tantas cosas y tantas anécdotas. Gente que tiene bares, gente que tiene tiendas, es que ya lo que he Pero dicho, es que, hay Rosa, muchos nosotros personajes. apoyamos a esa gente yendo a echar la libre. Yendo allí. Aquí no podemos traerlo porque es que eso son penas. Tú Pero pregúntale, hace tú pregúntale publicidad, Porque hace seguro publicidad. lo están pasando mal, la verdad. Claro, No, a ahora le Jero, están pasando a mal. Jero, a Javier de la Delicia, Antonio del Chato, nos conocen. Claro. Sin ver el programa nos conocen de Y a sobra. mí también, ¿eh? A mí también. Aunque tú no me conocieras a ellos, a mí también me conoces. Si tuvieran que venir ellos aquí, lo que yo he ido allí, No podemos, no nos deja mi madre.
Ay, tu madre, con los pies encima de la mesa. Mi padre se enfadó. Tu Fue mi padre, tu Yo padre. ya Pero a con Juan, partir de ahora ya no me los corto. Ya, Ayer ya, tuvo, ya ayer no antes de ayer pasa tuvo que nada. pedirle perdón otra vez. Lo intentó Sí. poner el pie y dijo, perdón, Manolín. Y la mesa esta, Fran, la verdad que da... Está a una altura para No, nosotros. pero ya, Manolín. Ya. Bueno, Tu Rosa, ¿te padre la has es pasado bien? importante. Pues claro. Yo creo que hemos hecho un buen ratillo y hasta puedes despedirte a esa cámara, así como colofón final. La entrevista menos política a una política que has tenido nunca. La verdad que no he tenido muchas. Ese era el objetivo. Era el objetivo. Era lo que- No he tenido muchas, pero me gustaría que muchas que me hicieran fueran como esta, sobre todo que me riera lo que me estaba riendo. Y de verdad José Ángel daros las Pepe. gracias. Ahí tenéis. A ver si me tratáis. A ver si me tratáis como me tratan ellos. No, la verdad que no. Vosotros también en algunas preguntas sobre Que parecen Facebook, los que cortas, ya pero- Es que si no, no tiene chicha, ¿eh? Claro. Bueno, Rosa, pues me alegro mucho de que hayas pasado un buen rato. Aquí te puedes pasar cuando quieras. Claro. Esto me está quedando un poco político también. No me así lo que digas ya- mucho. Totalmente correcto, pero estamos encantados de verdad de tener aquí, de que haya sido la primera mujer invitada. Y ya está, y que dile a tu cámara por favor que detrás de ti vengan muchas, que nosotros lo hemos intentado. Pero que somos muy feos o algo. No, ¿Por qué? por supuesto que a todas las que os inviten o si no os autoinvitáis como he hecho yo, Claro. Sin que problema. ellos no tienen problema, que os animo a que vengáis, que seguro que vaya a pasar un buen rato y que ellos os lo van a hacer pasar bien. Y que vayáis a los bares de Villacarrillo. Y que vayáis a los bares y a las tiendas de Villacarrillo. Bueno, pues por mí ya está. Corte. Corte. Eso. Yo creo que eso es lo que vale. Dale más fuerte. Di que no, que te estaba tirando, que siempre estamos igual. Y si te digo la verdad, estoy dando vuelta a lo mío porque no sé lo que te iba a decir, pero luego como lo puedo cortar, no pasa Bueno, nada. Juan, ¿cuál es la Fran, Twitch. cuál es la Ponte a hacer Twitch y directo, Fran. ¿Cuál es la siguiente pregunta que tú siempre dices que quería decir yo?